Deputadu Bankada Fretilin Mariano Fatubay Mota apresia ba oitavu Governu Konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Asuntu ne'e hato'o liuhusi intervensaun iha plenária loron datoluk nian iha Parlamentu Nasionál Dili, kuarta-feira, loron 9 fulan Novembru tinan 2022. Ha'u hakarak fó ha'u-nia apresiasaun, parabéns ba oitavu Governu Konstitusionál ne'ebé lidera husi Maun Jenerál Taur Matan Ruak. Ida ne'ebé inísiu kedas enfrenta impase polítiku, pandemia Covid-19, maibé ita-boot tenta halo medidas hotu-hotu hodi salva povu, povu doben rai ida-ne'e, inklui fó subsídiu ba família, ba estudante rai-laran no rai-li'ur, liña frente ba empreza no transporte públiku sira. Ita-boot nia governasaun mós enfrenta inundasaun tinan rua tuir malu, maibé ita-boot kontinua fó asisténsia umanitária, intervein hodi halo normalizasaun ba estragu sira-ne'e. I ita-boot mós halo intervein hodi halo normalizasaun ba ponte ho mota hirak ne'ebé mak hetan estragus inundasaun. Exelénsia Primeiru-Ministru, tuirmai ikus ne'e ita-boot mós enfrenta sasán ne'ebé folin sa'e maka'as, afeta husi folin nian, ne'ebé mak impaktu husi folin Rúsia no Ukránia. Maibé ita-boot kontinua fó asisténsia subsídiu ba transporte públiku hodi mantein presu sasán iha merkadu. Mariano Fatubay Mota esplika, governu ne'e hahú inísiu enfrenta kedas impase polítika no pandemia Covid-19, maibé tenta halo medidas hotu-hotu hodi salva povu no rai Timor-Leste, inklui subsídiu ba família, estudante rai-laran no rai-li'ur, no liña frente ba empreza no transporte públiku sira. Governasaun mós enfrenta problema inundasaun tinan rua tutuir malu. Maibé governu lidera husi Taur Matan Ruak halo esforsu rezolve problema sira-ne'e. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.